Abashaho b'ekiiraguju kuruga omu byanga bya Burengyerwa-izooba nibo beteeraniire omu kishengye kya disiturikiti ya Lyantonde ei abeebembezi boorekire okukwatwaho ahabw'embeera y'obuhenda biragiro n'emiringo eshobire ei abashaho b'ekiiraguju barikukoresa omu buheereza bwabo. Kuba kati gwe kubamu akafaananyi musana bwoti ebweru watunula naye abantu abali munzikiza saawa zino nowulira simanyi owulira amaloboozi nga gavaawa kati embeera jemubeeramu yenyini etiisa kati omuntu okugamba nti kanyanguwe nveeyo maybe bano ababadde bogerera munzikiza bembadde siraba nga tebanaba kunsanga kyekireeta ebyo. Omu bimwe ebi bagambireho n'okutereeza embeera egi harimu abashaho b'ekiiraguju kuhandiikisibwa kandi bakaheebwa ebaruha ezirikubaikiriza kukora emirimo yaabo n'okukuratira amateeka ga gavumenti. Nyowe nakireebamu nk'eky'obuvunaanizibwa eky'okuheereza layisinsi tukamanywa. Nakireebamu nk'ekintu kikuru munonga kandi nakikunda. Nambwenu ahu ndikugambira niinyija kutebeekanisa abashaho bangye ba Lyantonde batandike okugira emishomo, ntandike okubashomesa. Baasa kuba mbwenu regulated bakashangwa ngu emirimo ei barikukora eri within the law kandi eri safe, omutindo ogu barikukozesa, quality, safety and all necessary precautions are in order kushanga ngu abantu baitu baafuna obuyambi oburi obu barikubaasa kwesiga mbwenu. Ahabw'okuba tugyenzire kushanga twareeba ngu omu Uganda abantu nkaaga ahari igana nibo barikukozesa egi emibazi y'ekinansi. Abakuru kuruga omu kitongore ky'emibazi ekya National Drug Authority nabo haine ebi bahabwire abashaho b'ekiiraguju. Bwe twogera ku license, abasawo abesinga balowooza musolo naye kwe kuwa olukusa omuntu okulaba nti agenda kukola. Okuwa olukusa si buli omu nti ajja kuva eri akole nga bw'ayagala. Wagenda kubeerawo olusa omuntu kubasinziira okukuwa nti gwe ojja kusobola okujanjaba abantu, gwe tojja kusobola. Oluvannyuma lw'okumala okulaba ng'ebicupuli by'abasawo biyitiridde, buli omu alikola bubwe, buli muntu atambula mu ntambula ye. Hoona nabwo bashabirwe okurinda eby'obuhangwa omu kuragura kwabo. Ba establishinge woodlots oba obulimiro obw'eddagala eryo balekere awo okutema mu nsiko kubanga obujja ensiko ezo zigenda kuggwawo. Gashakwa Sunday K. William.